Belle belle onei mui inni ama mondiro inni, nuo mondiro inni ecchong. Te ene ene hiju hejani jara hola gaj, hoite holattur tara dingsak togai para gai gai ecchonge ai de. Te iye ene ene mui mondiro inni ecchong, jon mondirot ekka udi jebar mone oye mor. Jangor gai gai. Ekdom loyal hugurbo iye. Hintu ten hugurbo no sinile ole thik se bugi ai de. Durot jekke elung sekke ekkur bukke more. Hai ecchongo hina hoide no bugi ari. Besat diri noi amar ekko bor function oi jeyede. Kothin Sibor Danor function. Se Kothin Sibor Danor decoration gocche getto ejo song age amar. Sekkene decoration gocche de ibe ai. Inni guri. Te doja potaka sekke dinot uro oye. Eni olode jeni degir. Eni amar doja potakani hintu ekka color ani jeni ekka dup oide, ekku purely dup degede. Hintu actually jekke start elo sekke dup no elo. Sekke colorful gurinei elo, puluno mane iye babotte babotte gurinei soreye elak. Te ekkunu purely dup guri degede ai de. Jai hok, mondirot ekka hiju dorson ona hintu do ekku bottomane mui joda pinne agong. Iben olode ama mondiran. Te ibe hi bunotte te? Docche so, docche. Docche so? Oyo dalumi, ekku ta bobo hoi jar. Dam no long do. Taga dibe ke iye do olonge. Oh. Ta sokkun nei, mui. Sokkun nei, hi guribi hocche? Hubo dol oye? Ei je iyot jur pal donge. Jur pal. Nei de mo sokkun. Oh. Iyottun. Tore hoyonge hulat sulon ekka haba jej moidu. Aji to hoye do indi no tangor. Sulon bej lamba olli do to. Na, motte gamong ek hoja bana tul mul bangi bangi de, ito hoye. Ta sonile loi, bosta no tangor. Iyot ama jole halabo, ubo olode mannor aide. Ibe olode tara ui hongor do halabo no jinibo olek. Docche o aro. Tar jan jok mantok gurinei jide puribode halabot. Mone hoi poranan jokkoi to jide porede ijebe. Hitte ole ibe ta bamme. Ta bamode ai ute hocche bajai. Uyo de oi no jinilo do. Puro lora hebo te uyo. No jinilo. Ei ama majibo par goralle amare. Ei somoyot olode Borgangan ekdom pon loge hi nang hoide thanda ai de. Aris bhai, tui akkol ja, mui iri di dung mane. Iri, nei aro maji. Iri dong o. Bel juro pocchegoi, thanda oyede ai ikkunu ei somoyot. Pekkun olode hijik hajak gotton, tara aste guri gum jebar odonne ai pekkun. Ei, iyen marbottan, ui uguredi jiyen nahi degor, iben olode marbottan. Ei area bo olode amar YMA-ttun bej gurinei Demagiri YMA-ttun control goron. No fishing zone ijebe ei elakabo bebohar gora oide ai de. Ei, indi ui up to jidu boat degor, marbot se ekka ugure ugure hoite indi toledi, ama toledi, Majigado tole porjonto no fishing zone ijebe bebohar gora oi. Bor bor maj udon iyenit. Ama majibor service do 40 bojoro ugure iyot. Mui sekke honna olo para noyo ong. Sekkettun duri service tara dijone lagagedi. Tar somajje Nakso gurinei ekko elo. Te do haje ekko ama somajottun nei ar. Ekkunu hulebongoi ami. Wah. Te hulelong jer Majigadottun udilloi ami bajarot lare gurinei ai. Te ei no fishing zone area bot olode gecche bor bor maj agonne ai. Bojore ekbar singiri doronne ai, olek ek bojoreyo no doron. Hitte hole hokkene doron tara bej gurinei olode jekke bor bor manuj ebak, docche ecche chief minister ba bor bor senne ministry level-ottun juni ejonne oi, sekkene te ei majchun doronne ai tara. Te jer lare lare gurinei ekkunu udi purebongoi. Oh. Hey. Hey, mach hini bade. Uyo unni ekko mach peyede uti. Hello, manager. Tui more korare. Ei manager saboni olode. Unni. Tara olode hiju tenga uni odde nai gojei. Manager saboni re. Ta hottun ejor bai tumi? Bajarot jede. Te hine jeyo nai? Ei, solbota hine jeye. Oh, te sibe hodduron ne jana? Monoguri. Monoguri ne. Sirte para. Aro manuj agon. Ekjon juni par ole 10 tenga. Ago dinot 20 tenga de bore, paniyan bor ole. Ikko 10 tenga loi sari ami. Hitte ole ikkunu jaral pojjegi paniyan nal nei ar, bodo bebohar gora no pore. Ibe ole ama maji sabe. Te par gorai. Te par gore guro iye ama manager sabonire tenga un gojei de bore. Te jai hok, vlog-ko iddur song thobong, bej mane lamba no guribong, hoj pele bekkune ekka subscribe guri do, patturu turu.